Кыайыы 70 сылын көрсө бүгүн Госкинохранилище үлэһиттэрэ ыччакка оскуола үөрэнээччилэрэ сэрии кэминээҕи сэдэх киинэ хрониканы таһааран көрдөрдүлэр. Салгыы Алексей Семенов кэпсиир. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Саха сирин хроникаҕа устубатахтара диэн история кэрэһэлиир. Ол эрэн Саха сирин олоҕун-дьаһаҕын туһунан сэрии иннинэ уонна түмүктэнээтин устубуттара. Ол туһунан бу соторутааҕыта булуллубут саҥа кадрдары уонна хаартыскалары көрдөрөн аһарыахпыт. Кэмэ да оннук буолуо. Онон отутус сылларга хаҕалаан манна промышленность сайдыытын, тыа хаһаайыстыбатын олох бары эйгэлэрин устан исүү буоллахтарына, ол сэрии кэмигэр тохтоон баран, сэрии кэнниттэн хаҕаланан киирэн барбыт. Тепло дыхание предков седых времен. Редко какая необходимость может разлучить с ней якута. И одно из таких обстоятельств нам не забыть никогда. Оттон сэриигэ сыһыаннаах биһиэхэ туох кыайыы ыһыаҕа диэн Итубус Алдаҥа буолбут ыһыах. Оттон биллэн турар постановочнай, ол гынан баран туохха бу бүтүн Сэбиэскэй Союз көрбүт киинэтэ бар. Сражался фронт и сражался, напрягая последние силы, тыл. Мужчины шли на фронт, и вся тяжесть мирного труда легла на плечи женщин, детей и стариков. В военное время особое значение придавалось заготовке пушнины. Экспорт давал средства на приобретение дополнительного вооружения. Достаточно сказать, что только за 2,5 года было добыто и сдано государству около 4 миллионов шкурок белки. Хаха халлаатын туһунан этэр буоллаха, аҕыйахтык ити Сталинград оборонатын ийин курдук эрэ материалларга биһи көрөн аһарбыппыт. Бу хаха сылдьар быһыылаах диэн. Ол гынан баран бу чахчы хаха халлаата һэллэһэ сылдьар диэн ханнык даҕаны кадр биэтэр кыахпыт суох. Якутяне сражались с врагом в болотах Белоруссии, в Польше, Венгрии. Мин бэйэм чуолкай өйдүүрбүнэн туохха билиэннэй били билиэн түөсүк фашистары арыллаан иһэргэ баар курдук этэ уонна биир пулеметчик хаха ырайдаахыга ытыалыы сытара баар этэ. Тоҕо баҕар казах буолуо, баҕар бүрээт буолуо. Ону да бии хаха диэхпитин баҕарабыт. В штурме столицы рейха Берлин.